set you free. I'm caught up in this holy moment. I never want to leave. Hallelujah. 'Cause I just want you. Nothing else. Nothing else, nothing else will do. I just want you. Nothing else, nothing else, nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else, nothing else, nothing else will do. Lord, we just want you. Nothing else, nothing else, nothing else will do. Lord, we just want you. Nothing else. Ipin tuhkuh na, ipin tuhkuh na luhngse ahkfuhlwactye ke pacl se inge, nuhnkuh ke muhkwena. Finne oasr ma fal, finne oasr ma nwacsnwacs, finne oasr ma muhtahl, lwelah kuht in nuhnkuh ke muhkwena, mwet kom muhkwena. Nothing else but you, Lord. Nothing else but you, Lord. Lord, you are. Nothing else. Oh. Nothing else. Nothing else will do but you, Lord. Lord, I just want you. Thank you, Jesus. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Nothing else will do. I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, we just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. I'm caught up in your presence. I just wanna see you at your feet. I'm caught up in this holy moment. I never wanna leave. Oh, I'm not here for ransom. Jesus, you don't owe me anything, but more than anything that you can do, Let's worship. I just want you. I just want you. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do, Lord. Nothing else will do. Lord, I just want you. Jesus. Nothing else and no one else. Nothing else. But Jesus. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else and no one else. Nothing else. But you, Jesus. No one else. How wonderful you are, Lord. And tonight we just want to worship you. We just want to come down today, Lord God. Kuht kena ahkfuhlwactye kom luhngse kom ke pacl se inge na pwacye, srui na pwacye presence lom an, mwet wacngihn ma pacl. Mwe pruhe lasr Pahpah, in mwe ahkfuhlwact lasr nuh sin pacl uh. Let your presence be with us as you promised. As we come out tonight, Lord God, we sing unto you. Nothing else. Nothing else. I that we will ever need. It's you. It's you. It's your presence. No one else. Oh, no one else will do. Lord, I just want you. No one else. No one else. No one else will do. Lord, I just want you. Let's do this with one accord. Esam na kom nuh kwewa in sum nohfohn na kolah kom in kuh in ahkfuhlwactye na pwacye ke wolacna lal nuh kwewa. Lord, I just need you. Wolacna lal nohfohn na el nuh kwewa na ma nuh ke pacl se inge uh. Nuh ke ahkfuhlwactye ke pacl se inge nuh kwewa na. Ma nuh kwewa ma oasr, kuht kuh in fuhlwactye. Ma nohfohn, nohfohn. Nothing else. Nothing else. Kuht kuh in kolah pahosr in kuh in ahkfuhlwactye na pwacye. Ma mihsenge kuht kuh in kolah in ahkfuhlwactye. Just lift up our hands unto you as a sign of worship and to offer you sacrifice of praise from our lips, Lord. Lwen ke yac nohfohn se ma anti sahflah se pa inge Pahpah, kom wo na pwacye. Wo na pwacye ma pwacye kuht in kuh in tuhkuh ahkfuhlwactye kom na pwacye Pahpah. Wacngihn sahflahiyacn ma, wacngihn sahflahiyacn ma kuht kuh in oruh. Wacngihn sahflahiyacn ahkfuhlwact lasr, wacngihn puhsren on ma ahksahfyelah mwe. Lwen nuh kwewa kom sasuc, lwen nuh kwewa kom wolacna na pwacye Pahpah. Faithfulness lom ke fahsrwelihk nuh ke tuhlihk na oacna Pahpah, pwacnwacng ohiyac kom ahkfuhlwactye kom ke ma sahflah se nuh ke 2022. Lwen se inge tiac srihpac nuh Pahpah, kuht ke nwack nuh ke kuloh, kuht ke nwack nuh ke kaksak, kuht ke nwack nuh ke srui nuh kwewa. Pahpah, kuloh ma luhlahp Pahpah. Kuht ke fah kuloh ma luhlahp ke mwet lasr nuh kwewa, kuht in kuh in tui se inge ahkoli mwet, fah kuloh insiyacsr nohfohn nuh sum Pahpah. Wo na pwacye Pahpah. Wo na pwacye. Wo na pwacye, kuht in kuh in tuhkuh ahksahfyelah wacngihn ma tiac srihpac tuhkuh ke mahlwem se inge. Pa inge ma tiac sahflah se Pahpah, kuht nuhnkuh yohk ke mwet. Wolacna lom na pwacye. Wolacna lom. We praise you, Lord. I just want you. We praise you, Lord. I just want nothing else. I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want Jesus. Oh, nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Yourself, Lord God. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. No one else. And no one else. No one else. And nothing else. No one else will do. Lord, I just want you. No one else. No one else. No one else. Lord, I just want nothing else. Fal na pwacye kuht in kuh in kom pa kuht mweun, kom pa kuht kena, kom pa kuht nuhnkuh na pwacye Pahpah. Lord, I just Oh, Jesus. No one else. Kuloh ma luhlahp ke presence lom ke ekuh se inge. Kuloh ma luhlahp Pahpah. Lord, I just kuht in kuh in tuhkuh nuh ke presence lom ke pacl se inge, arulacna ahkmihsye na luhk. Arulacna oruh kuht in kuh in mongi na pwacye tuh lah ma na pwacye lah kom pa karihngihn ma nuh kwewa. Ma oruh pwacnwacng fal kuht in kuh in ahkfuhlwactye kom na pwacye. Lah kuht fuhkah ma ke pacl upac, pacl kuht nuhkanglah ma inge mihsenge, kom pa oruh ma nuh kwewa Pahpah. Pacl ma kuht fohsack ke yac se, kom orwaclah pacl us kuht me nuh ke pacl se kuht ahsor. Lord, I just want to praise you, Lord, with all of our hearts, Lord, and no one else. And nothing else will do but your presence, Holy Spirit. Oh, sweet Holy Spirit. Oh, Lord, we just oh, Jesus. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, we just want Jesus. No one else. No one else will do. Gotta be in your presence. I just wanna see you at your feet. Gotta be this holy moment. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp Jesus, kuloh ma luhlahp Holy Spirit. I just want you. It's our prayer tonight, Almighty Father, our loving Savior. It's our prayer tonight that you take us out from this 2022 with a graceful exit into a new year, Lord. Ke kuht sifilpac tuhkuh in kuht pruhe ke pacl se inge, Pahpah, kuht tuhkuh pruhe nuh ke srihpen ma kunac. Kuht tuhkuh ke srihpen luhngse lasr nuh sum, kuht ke kuht pruhe kuht sifilpac ahkkahlwemye kuloh lasr nuh sum na pwacye, Pahpah. Ma na pwacye lah kuht tiac kuh in oacyacpac na pwacye. Kuht koflah nuhnkuh nuh ke sahflahiyacn ma kuht ac oruh in kuh in ahkfalye kuhlwacng lom nuh kwewa, Pahpah. Meac fah kuh in orwaclah kom fahk tari? Ma na pwacye kuht in kuh in sramsramkihn ohiyac kuh, Pahpah, wacngihn lusac, wacngihn sralihpah. Wacngihn pihsac ma kuht kuh in orwaclah in kuh in ahkfalye kuloh lasr nuh sum, Pahpah. Moul lasr nohfohn, Pahpah, ac ahkfuhlwactye kom ke pacl se inge, ke moul se inge, ac ke moul se tok ma kom ahkolah tari. And that's our destiny, Lord. Kuht tuhkuh ke fahk kuloh ma na pwacye nuh sum, Pahpah, ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp ke kuht kuh in tuhkuh moul ke pacl se inge, pacl na wowo se inge kuht moul fin facluh se inge pa inge, Pahpah. Kom liki kuht. Kuloh ma luhlahp na pwacye ke lah pacl se inge kuht oasr ke srihpen kom plwacni kuht in kais sie nuh kwewa oruh ke kuht tuhkuh inge. Kuht tuhkuh ke pruhe. Kuht tiac siyuck ke mwe enenuh lasr, Pahpah. Kuht tuhkuh in fahk na pwacye kuht etuh, na pwacye kuht liye, na pwacye ke yac nohfohn se tuhkuh sahflah. Ma na pwacye lah kom override pacl puhs. Kom oruh yohk liki ahluhkwelah ma kuht siyuck, ma kuht nuhnkuh, Pahpah. Ke enenuh lasr nuh kwewa oruh, Pahpah, ohiyac kuh fal na pwacye kuht in kuh in tuhkuh fahk kuloh nuh sum ke srihpen kom pa God moul. Kom pa God lal Abraham, God lal Isaac, God lal Jacob, God lasr mihsenge. Na kom Pahpah tuhmasr mihsenge. Kuht luhngse tuhkuh fahk kuloh ma luhlahp nuh sum, Pahpah, ke olwelah lom nuh kwewa pwacnwacng kom kuh in us kuht me kuht sun sahflahiyacn yac se inge. Kuloh na pwacye nuh sum, Pahpah. Kuloh ke faithfulness lom. Kuloh ma luhlahp ke olwelah lom nuh sin fellowship se inge, Pahpah. Kuht oasr ke mihsenge. Kuht liye tari na pwacye mihsenge, Pahpah. Ke na kom tuh ke yac luo somlah, ma na pwacye lah kom pa ahkolah pacl se inge, ahkolah u se inge nuh ke pacl se inge, Pahpah. Na fal u se inge in kuh in pa sot kuloh yohk emet nuh sum, kaksakihn kom na pwacye upac emet. Sacrifice ahluhkwelah ma kuht tiac kuh in oruh, Pahpah, na pwacye mweyen kom ahkkahlwemye kom yohk na pwacye. Pwacye lah kom luhngse mwet nuh kwewa na pwacye, Pahpah, na kuht puhlakihn na pwacye. Wacngihn mwet, wacngihn u, wacngihn ma ac pahkotwe nuh sesr, Pahpah. Kuht tuhkuh na pwacye, insiyacsr na pwacye, kuht etuh na pwacye lah kom pa oruh mukwikwi se inge na pwacye ke moul lasr. Mwet fin acn se inge nuh ke acn se inge kuht oasr ke kuht wi mokle luhngse lom, Pahpah. Sang kuloh ma luhlahp nuh sum. Kuht liye na pwacye lah wacngihn ma kuht orwaclah. Luhngse lom kom sulaclah in kuh in tuhkuh puhtati nuh fin un mwet se inge, in kuh in sifilpac ahkkahlwemye kom ke pacl sahflah se inge. Kuht in kuh in wi ahkfahsrye luhngse lom, ahkfahsrye ma kom plwacniyuc tari, mwet uh in kuh in oasr ke pahpah ohiyac kuh. Kuht tuhkuh in kuh in pruhe pahkotwen sum nuh kwewa, lift your name. Kaksak nuh kwewa, kuloh nuh kwewa nuh sum in orekma nuh sum. Mweyen ma nuh kwewa tuhkuh sum me nuh sesr Pahpah. Pwacnwacng kuht fohlohkohnak nohfohn nuh sum. Kuht tiac kuh in ahkfalyelah ukom Pahpah. Ma fal kuht in kuh in fahk kuloh nuh sum ke ma kom oruh Pahpah, tuhsruhk ohiyac kuh. Kuht ke tuhkuh fahk kuloh, sifilpac fahk kuloh ma luhlahp nuh sum ke kuht tiac sifilpac pahngon mwet uh muhkwena, oacna kom God moul se ma orwaclah ma nuh kwewa. Ac kuht liye kom etuh kom mihsenge lah kom Pahpah lasr, Pahpah ma pahtpaht, fihsrackihn mihslac lasr, mwet pah lasr, kuh lasr, wolacna lasr Pahpah. Kuloh ma luhlahp na pwacye Pahpah ke kuht tuhkuh liye na pwacye sahflah luhn yac se mihsenge ke Monday sahflah se inge. Pacl puhs ma kuht apkuhran in tiac orwaclah Pahpah, kom tiac tui, kom tiac fuhlweack. Ke kom sifilpac ahkkahlwemye kom kuh kahlwem ke ekuh se inge Pahpah. Kahlwem sesr na pwacye lah kom fahk nuh sesr, kuht in tiac give up, mweyen kom tiac kuh in give up sesr Pahpah. Kom tiac pac quit Pahpah, pwacnwacng ohiyac kuh kuht tuhkuh in fahk kuloh nuh sum na pwacye. Sucu nuh kwewa, finne kais sie ma tiac wi ke ekuh se inge Pahpah, kuht luhngse sifilpac fahk kuloh ma luhlahp nuh sum ke nohfohn. Sucu lasr nuh kwewa ma wacngihn ke pacl se inge Pahpah. Kom etuh heart lasr uh na pwacye nuh sin kais sie nuh kwewa Pahpah. Kuht oacyacpac ke pruhe lasr in kuh luhk pac nuh sum fahk kuloh ma luhlahp Pahpah nuh ke moul luhn mwet fuhsr, missionary fuhsr ma fahsrwelihk nuh ke sruasrihk luhn facluh mihsenge Pahpah ma wacngihn ke pacl se inge Pahpah. Kuht sifilpac na fahk kuloh ma luhlahp nuh sum, kuloh lasr uh kuht fahk ke kuht etuh lah oan in poum, moul laltahl Pahpah, fahsr laltahl ma nuh kwewa Pahpah. Ac kais sie nuh kwewa ma muhta se uh tiac orwaclah, som nuh ke kuht tuhkuh ke pacl se inge ke ekuh se inge in kuh in tuhkuh ahkfuhlwactye kom, tuhkuh fahk kuloh nuh sum, ac tuhkuh pahng nuh sum Pahpah. Kuht etuh lah ke kom ac apkuhran in sifilpac oruh ma yohk se, pacl nuh kwewa kom ahkolah, fototo me kuh in oruh ma yohk se uh Pahpah. Kom ac pihrihk insiyacn mwet lom in kuh in sifilpac oruh pruhe lal, in kuh in sifilpac kuloh yohkwelihk Pahpah, pwacnwacng ohiyac kuh Pahpah. Lwelah in kuh in tiac pa inge sahflah lasr ke yac se inge. Lwelah in kuh in muhtwacwacack se lasr nuh ke yac sasuc se inge Pahpah. Pruhe in kuh in pa ma se ma saturate lun body of Christ mihsenge Pahpah. Ma wacngihn ma ac pac yohk oacna pruhe Pahpah. To be called house of prayer for all nation, Lord God. Mwet lom ke pacl se inge Pahpah. Mwet luhlahlfongi nuh kwewa ke sruasrihk in facluh, sruasrihk ahkosr luhn facluh se inge. Ac kain in luhlahlfongi nuh kwewa in kuh in tuhkuh nuh ke acn se pa inge. In kuh in tuhkweni pruhe ke liye kuh luhlahp ma ac mokle. Inkuhsrao, facluh, kuh ma nuh kwewa. Ma se ma tiac etweyuck me, el tuhkuh eis nuh ke pacl sahflah se inge. In kuh in ahkkahlwemye kuh luhlahp. Kuh sakirik lom na, wacngihn ahkuhtweyac nuh kac, wacngihn ma oacna. Wacngihn ma oacna. Pa inge pacl sahflah se Pahpah. Kuloh kaksakihn kom ma luhlahp na pwacye. Glory to God. Mwe siyuck lasr ke ekuh se inge Pahpah. Kuht tiac tuhkuh fahkwack, ahkolah in kuht fahkwack kuht mwet ah Pahpah. Kuht tuhkuh nuh yurum, kom invite kuht, kuht in kuh in use srihpac lasr nuh yurum Pahpah. Mihsenge Pahpah kuht tuhkuh sifilpacna ahkolah in kuht fahkwack ma nuh kwewa kuht muh sifilpac oruh Pahpah. Pa srihpen fahkwack lasr uh. You will do it again, Lord, according to your will, your sovereign power. Lwelah in kuh in sifilpac sikyak ke pacl se inge. Kuh in ahkolah mwet nuh kwewa ke kain luhlahlfongi nuh kwewa in kuh in tuhkweni ke inse nuh sum na pwacye. Ahkolah se inge in kuh in ahkolah se ma oacna upper room preparation nuh ke pacl ma Holy Spirit lom tuhkuh ke lwen in Pentecost Pahpah. Lwelah in kuh in sifilpacna tuhkuh sikyak ke pacl se inge Pahpah. Kom ac ahkolah, kom ac pihrihk insiyacn mwet lom in kuh in sifilpac tuhkuh ahkpuhsyelah ke pruhe. Ac tuhkuh suk kom na pwacye ke insiyac na pwacye. Ac insiyac nohfohn, nuhnak na nohfohn, kuh na nohfohn, nguhna nohfohn na Pahpah. Lwelah kuht in kuh in mwet ma oacna sruhk lal Hezekiah, Pahpah, ma etuh plwacn pacl in kuht tuh lah meac oruh ke pacl se inge, Pahpah. Kuht etuh na pwacye lah Jisus, kom fahk lah kuht kuh in misac oacna ke kom tuhkuh fahk nuh sin mwet tuhma lutlut somlah, yac 2000 somlah, kom fahk na oruh mwet 70 se kom fahk tari nuh sesr, kuh in kuh in sikyak nuh sesr mihsenge, Pahpah, pwacnwacng kuht pruhe sie ke spirit of Hezekiah. Kuht pruhe ke spirit of understanding of the time, Lord God. Ke kuht tuhkuh nuh ke pacl se inge, kuht siyuck sum na pwacye, Pahpah. Ahkkahlwemye nuh sesr, ikacslah nuh sesr, kuht in kuh in etuh lah meac kom ahko, meac kuht ac ahkfahsrye. Kuht in tiac oruh kuhtwena ma kuht in tiac oruh nuh sum, ma kuht in ahkfahsrye ma se ma kom ahkolah tari met liki foundation luhn facluh se inge oreklac, kom orwaclah nuh in kuht kais sie nuh kwewa mihsenge, Pahpah. In un mwet se ma ke pacl se inge nuh ke yac sasuc ma tuhkuh inge, lwen fong in tiac tui, lwen fong in tiac tui, lwen fong in tiac sahflah, in kuh in nuhna pahng nuh sum na pwacye, Pahpah. Nuh ke pacl se ma kom fah tuhkuh sikyak ahkkahlwemye kom na pwacye, Pahpah. Lwelah in kuh in sifilpac sikyak na pwacye. Kuh ma sikyak in the body of Christ, ma kom ahkkahlwemye ke lwen in Pentecost, Pahpah, lwelah kuh in kuht sifilpac mongyak ke pacl se inge ke mwet luhlahlfongi lom yohk na, Pahpah, in kuh in etuh, in kuh in tuhkuh ahkmuhsrlac, in kuh in suk motom ac suk kom, fahsr liki inkacnek lalos in kuh in suk kom, Pahpah, ac fahk nuh sum, Pahpah. Invitation lom, kom orwaclah ahkolah tari, Pahpah. Kom ahkolah tari met liki kuht fahk nuh sum, Pahpah. Siyuck sum na pwacye. Kuht siyuck sum, Pahpah. Finne kuht in ma kuht in kuh in liye, Pahpah, mwet fuhlwelah kuht pahselah. Mwet fuhlwelah kuht in kuh in pahselah. Kuht in sign srihsrihk ma oswelah ma yohk, Pahpah. Srihpacl na srihsrihk kuht in sa liye, Pahpah, ke pacl se inge etuh lah sounds of abundance and sounds of revival and transformation of nation, Lord God, and revival of family, Lord God. In kuh in sikyak kuht in kuh in sa liye, Pahpah, kuht in kuh in tiac muhnahslah ke pruhe lasr ke pacl se inge, Pahpah. Kuht siyuck sum, Pahpah. Let your spirit guide us and lead us, Lord God. Ac finne fal in kuh in ahksuwohsye kuht nuh ke inkacnek ma kuht in kuh in oasr kac, Pahpah. Ahkkweye sie nuh kwewa ma tuhkuh ke pacl se inge, Pahpah, kuht pruhe na pwacye siyuck sum. Nothing else will do it, Lord God. Nothing else will do, Lord God. Mwet fuhlwelah nuh sesr kuht in kuh in waste, kuht in kuh in waste pacl lasr ke pacl se inge. Oruh ma pacl se inge oruh, Pahpah. This world will all destroy and pass away, Lord God. But every word, Lord God, kom fahk ma tuhkuh, lwelah in kuh in sifilpac ring ke oa luhn mwet nuh kwewa, luhn mwet nuh kwewa, the spirit of revival in kuh in sifilpac sramsram mwet nuh kwewa ke pacl se inge, Pahpah. In kuh in tuyak, in kuh in pruhe, in kuh in fahk, in kuh in suk, Pahpah. Lord God. Yes, Nothing else. Nothing else will do, Lord. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else. Nothing else, nothing else will do. Lord, I just want you. No one else, no one else, no one else will do. Lord, I just want you. No one else. We want you, Lord. No one else. Your presence. Lord, we just want you. Lord, I just want you. No one else. No one else. No one else. Hallelujah. Holy Spirit. Holy Spirit. Speak through us tonight as we humble ourselves in your presence. Sramsram nuh ke se nuh kwewa, se nuh kwewa. In kuh in oasr luhn pacl se inge, pacl na wowo se pa inge nuh ke oasr ke pacl se Holy Spirit. Speaking to us, speaking to us and show us and reveal to us our Father's will. Ma na ma oruh kuht tuhkweni ke pacl se inge. Kuht kuh in sulaclah in kuh in siyuck mwe lasr pahkotwen in your presence. All we ask of you tonight, Lord, just be with us and speak to us, Lord God. Speak to us, Lord God. Oh, Jesus. Let's just stand to our feet. Kuht tuhkweni, mwet nuh kwewa, tuhkweni tuyak sang kuloh na pwacye srihpac tamuhlwel. Tuyak na ikacsr ma kom ahkkahlwemye kom surrender, sahflah Monday se inge. Fuhlwelah Monday se inge. Fuhlwelah Monday se inge. Fuhlwelah Monday se inge. Fuhlwelah Monday se inge, mwet nuh kwewa ngihsre. Tuhkuh nuh ke presence luhn God ke pacl se inge. Mwe in tuhlihk tuhma nuh ke pruhe ingena in wi tuhlihk srihsrihk tuhma ingena. Sie kuh nohfohn in kuht tuhkweni tuyak ke pacl se inge. Kom nuh sin God ke pacl se inge. Kom nuh sin God, wacngihn ma kom oruh ke pacl se inge. To be in His presence. To be in His presence. When say, I see you in your personal time with God. Ahksahfyelah Monday, sahflah ke yac se inge kuht oruh. Fahk kuloh ma luhlahp nuh sel. Ke el pa moul lom, el pa kuh lom. El pa protection lom, sucu lom an. El pa pwacnwacng favor ke moul lom an, ma nuh kwewa ma kom pacna ke pacl se inge. I just wanna sit here at your Kais sie nuh kwewa ke pacl se inge. Tuyak muhtuhn God ke pacl se inge in His presence. This is the hand of the Lord, the Lord. Kais sie nuh kwewa ke pacl se inge. Brother Bill, Oh, Jesus. Gotta be in your presence. I just wanna sit here at your feet. I gotta be in this holy moment. I never wanna leave. Pray as we stand in the presence of God's Spirit. When we Jesus, you don't owe me anything, but more than anything that adore you, Lord. Can do, I just want you. In His presence, Moses el etuh. I just want you. Ke lohng tari, God el fahk nuh sel, suhpahlah na liki niyacn, tuh el ma luti Wen muhtahl. Acn nuh kwewa ma kom consecrate, acn nuh kwewa kom set apart, kuh in oruh ma se sin God uh, acn se inge ingena inge. Oacna sie kuhtwena ma kom fal ke mihsenge nohfohn se, ingena srackna liki ingena. Na tuhkuh na in His presence. Past lom nuh kwewa, disappointment nuh kwewa, even mas nuh kwewa, frustration, confusions nuh kwewa lom ke yac se. Ma nuh kwewa ma el tiacna kahsrweyuc nohfohn na srackna liki ingena. Tuhkuh nuh ke presence luhn God ke pacl sahflah se inge. In His presence. In kuh in ahkfuhlwactye that all you will ever need, all that man will ever need is the presence of the living God. Pa ekuhl na ma nuh kwewa. Ohsun nuh sin God ke pacl se inge nuh kwewa. Ohsun nuh sin your personal life to be changed. To be changed. Right here in this place, right now. Kom tiac luhngse sifilpac continue ke 2023 ke kain in kuhtwena, kain ma nuh kwewa ma exalting God. Ingena ma se ma na. Ask all of it, all of your heart. Ask all of God into your life now. Mwet nuh kwewa, mwet nuh kwewa ingena. I've gotta be in your presence. I just wanna see you at your feet. I've gotta be in this holy moment. Everyone. Be in the presence of Holy God. Oh, Jesus, you are, you are the holy anything. Oh, Lord, more than anything that you can do. I just want you. That's all I need, Lord. Just want you, Lord. I just want you, Lord. Nothing else will do. Nothing else will fill me, Lord. Nothing else will set me off, Lord. Nothing will prepare me for a new year, Lord. But you, Lord. You, Lord. It's your presence, Lord God. It's your presence right here in this place. Lord God, it's all that I need. All that I need, Lord God. It's you, Lord. It's you. Nothing else, nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else, nothing else, nothing else will do. Lord, I just want you. Nothing else, nothing else, nothing else will do. Lord, we just want you. Pwacna ma orwaclah ingena, pwacna ma orwaclah. Sifilpac siyuck, sifilpac siyuck. Praise God, mwet nuh kwewa. Sifilpac sang nuh sin, sifilpac sang. Hallelujah. That's all you will ever need. His presence. Hallelujah. Hallelujah. Nothing else. And no one else but the Spirit of God. Lord, we just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, we just want you. Nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Lord, we just want you. No one else. No one else. No one else will do. Lord, we just want you. Lord Jesus. No one else. This is the forgotten power. This is really what kind of power, Pahpah, ma kuh in oroklah ma nuh kwewa, ikacslah ma nuh kwewa, tuhlac ma nuh kwewa, and ahknwacsnwacsyelah ma nuh kwewa. It's your presence. It's your presence in your church, in your body of Christ, Lord God. Oh, Jesus. And no one else, and nothing else. But your spirit and the power of your spirit that will change, that will transform and revive, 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 Lord God. As we come and humble ourselves before you, no one else can revive, and nothing else can revive but you, Lord. No one else, no one else but you. Lord, we just want you. No one else, no one else, no one else but you. Lord, we just Jesus. Glory to God. Kuloh ma luhlahp, Pahpah. Kuht nuh tui ke kuhlwacng lom, Pahpah, ke kuht srihklac na pwacye. Little did we know that we will come to this year like this, Lord God. Under the shadow of the Almighty God, Pahpah, kuloh na pwacye. Where would we be in this world without you, Lord? Oruh ke kuht tuhkuh ke ekuh se inge, luhngse ma kuloh ma luhlahp ke moul luhn mwet nuh kwewa. And Lord God, ke insiyuck nohfohn na Pahpah wi mwet lom nuh kwewa, Pahpah. Nga honor ma kom oraclah liki ke moul luhk. Nga honor pacl se inge in kuh in sruhmuhn Pastor Kevin, Sister Sepe nuh sum, Pahpah. Luhpan wolacna lom, Pahpah, in kuh in ahkolah nuh ke pacl se inge. Come to such time as this, Lord God. Such time as this, Lord God. In kuh in luhngse orekma se inge, Pahpah, nga luhngse fahk kuloh nuh sum ke moul. Nga luhngse ahkfuhlwactye kom na pwacye. Kaksakihn kom ma luhlahp, Pahpah, ke srihpen eltahl mwe sang se sum me, Pahpah, ma nga honor-i. In kuh in fahk kuloh ma luhlahp nuh sum kac. Ac fahk kuloh ma luhlahp nuh sum ke moul laltahl, Pahpah. Lwelah sahflah in yac se inge ke Monday, sahflah ke yac se inge, Pahpah. Lwelah eltahl kuh in ahksahfyelah kais sie lwen, Sacnri sahflah se nuh ke Saturday sahflah se ke yac inge, Pahpah. Lwelah eltahl kuh in ahksahfyelah yac se inge. Not just finish it, Lord, but finish it strong, Lord God. Ma nuh kwewa kanon yac se sahflah nuh seltahl, Pahpah, nga pruhe se ke not just a new year, but Lord God, nga pruhe ke sie spirit sasuc, a new heart and a new spirit, Lord God, in kuh in weluhltahl ke yac se mihsenge inge, Pahpah. Ke eltahl tipoklac liki yac se inge, Pahpah, lwelah anointing lom in kuh in ahkolah nuh ke 2023, Pahpah. Lord God, nga wi kais sie nuh kwewa mihsenge. Nga sruhkwack mwet nuh kwewa, every single person in this room tonight, and all the online viewers, attendees nuh kwewa ke pacl se inge. And those again, those that are present in this room tonight, Lord God, ahsrwelah kom, stretch out your hand. Nga siyuck mwet nuh kwewa in kuh luhk paol. Just lift up your hands right now. Lift up your hands where you're at now. I pray a peace that passes all understanding, Lord God. Only you do what only you can do, Lord God. Do it in the life of these people, your people, Lord God. Your sons and daughters stand in your presence tonight, Lord God. Nga pruhe siyuck ke kom kuh in nwacklah nuh ke mihslac lom, kuh lom. Nwacklah nuh ke wolacna lom nuh kwewa, Pahpah, ke pacl se inge, Pahpah. Ke eltahl receive ke pacl se inge, Pahpah. Lwelah moul laltahl ke sahflah ke yac se inge in kuh in glorify inem ac ahkolah nuh ke a new year. The kick of a new year, Lord God. Lwelah presence lom nohfohn na, Pahpah. Oacna kom nuh pacl Moses, Pahpah. Lwelah in kuh in tuhkuh nuh pacl Pahpah. Your spirit, Lord God, upon them. Mongyac nuh pacl ingena. Breathe upon them. Breathe upon them. Breathe upon them, Lord God. Breathe upon them, Lord God. Breathe upon them, Lord God. Mwet nuh kwewa receive ke pacl se inge. Breathe upon them. Receive it. Receive it. Pac kuloh nuh sin God. Just receive. Receive His presence. You don't have to feel it. Just believe in God that He's here. In fact, if my word is in you and you abide in my word, you shall ask. Kuhtwena kain ma nuh kwewa El fah muhlkuhnlah nuh sum. If you remain in Him, in Christ Jesus, and His word remain in you, you will ask what you wish, and it shall be done on you. Mwet nuh kwewa. Mwet nuh kwewa. What you need and what the world need right now, it's Jesus, the presence. Jesus, mwet nuh kwewa kohllah ke receive. Mongin God, the breath of God upon you. Mwet nuh kwewa receive ke pacl se inge. This is the place where God can start something in you that will never stop. Will never stop. In muhkwena kuh in oruh ke ma se inge, Pahpah, I surrender and I lift up tonight your people, Lord God. Again, Lord God, oruh ma kom muhkwena kuh in oruh ke moul laltahl, Pahpah. Oruh ma kom kuh in muhkwena oruh, Pahpah. No one else and nothing else, Lord God. Lwelah tuh kuht in sruksruk ke ekuh se inge. Lwelah tuh kuht in soak with your spirit. They can soak with your presence, Lord God, right now, in the name of Jesus. Yes, Lord God. Jehovah Shammah, to be right here in this place tonight for us. And Lord God, we receive it right here, Lord God. We praise you, Lord Jesus. Your presence, your presence in this place, your presence right now, right here. Oh, hallelujah. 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 Receive it tonight. Receive it. Keep receiving it. Keep receiving it. Immerse in it. Immerse in it. Jump in it. Drink from it. Drink from it now, right now. Right now. Flow from the throne. Flow from the throne of God. Receive it in the name of Jesus. Receive it. Spirit of God, Spirit of God, Spirit of God, blow in them. Blow, blow in the name of Jesus. Yes, Lord God. Burn in them right here in this place tonight in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord God. Hallelujah. Yes, Spirit of God, Spirit of God, Spirit of God, Spirit of God. Flow, flow in the name of Jesus. Receive. Show it, receive. So, jump, jump, jump right in, right in, in the name of Jesus. Power of God, power of His Spirit in you, in you, right now, right now, right in your soul, in your mind, right here. Raka mashika rebekeshe, ora maka tamu shia masa. Raka maseka mundurui. Yes, Lord God. Ora mama shaka ma. Ora beke. Yes, yes, Lord God. Oka masoka. Oka mata shire beke mesa. Kondorobo shire be. Yes, Lord God. Hallelujah. The Lord is near. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. El oasr ke pacl se inge. El oasr ke pacl se inge. Sruokyac luhpan, sruokyac. Humble yourself. Humble and receive it. Receive it. Drink, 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 drink. Oka ma shikere bek shike. And the God of peace, which transcends all understanding, will guard and fill your heart and mind. In Jesus' name, receive it. Receive it, receive it, receive it. Drink, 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 drink. Drink from the Spirit. Drink from it in the name of Jesus. Yes, Lord God, mwe nuh kwewa receive, mwe nuh kwewa receive ke pacl se inge. Fahk kuloh ke, fahk kuloh. Pa tuhkuh nuh pac me, tuhkuh oasr tari na. Take it, take it in Jesus' name. Receive it. This is your night. This is your night of God. Korebe shikebe, korebe shimbendo, korebe kapaso koboi, yekebe mondo robo shirebe, ye, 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 robo shire. Oromo shiken. Yes, Lord God, in your presence, there's gonna be fullness of joy in the name of Jesus. Lift up your hands, lift up your praise, lift up your praise unto the Lord. Hallelujah. Fill your people. Yes, Lord God. Srihke puhsrem, srihke puhsrem, srihke puhsrem, srihke puhsrem. Mwe nuh kwewa praise Him, praise Him. Yes, Lord God. Yes, Lord God. Ke ahkkahlwemye, ke ahkkahlwemye. Kuh kahlwem nuh sum ke pacl se inge. Hallelujah. Don't waste it. Don't waste it, saints. Don't waste it. Take it. In the name of Jesus. Lord, we exalt your name. Exalt your name, Lord. We exalt your name forever, Lord God. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Yes. Korebe shoko. Korebe. Yes, Jesus. Kama shoko. Korebe kama sakapa. Shamalo mokos. Ye alamakasia. Amashia kaparababa. Korebe kebe kebe. Korebe kebe kebe shika. Koraman saka. Kompondoroe shika. Rora makamasete. Kempendoroe. Ye kebe shike terebe. Ye kebe sakarama. Kondorobe. Ye kebe namasa. Korebe kebe sha. Rushike kebe mansa. Yes, Lord God. Take it, Holy Spirit. Holy Spirit. Kom nohfohn na. Oruh, oruh, Holy Spirit. Holy Spirit. Move in your people. Move in your people. Fill them. Fill them. Fill them. Fill, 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 fill your people. Fill your people. Fill your people. Holy Spirit. Srihke puhsrem. Srihke puhsrem. Yes, Lord, come on. Receive mwe nuh kwewa. Receive mwe nuh kwewa. Receive mwe nuh kwewa. Receive, receive. Mwet falkihn, mwet falkihn, mwet falkihn. Fuhlwelah, inkacnek komlac. Receive. Kom srihke masaka, srihke. Korebe kebe srihke. Korebe ke masaka. Korebe kebe srihke. Korebe ke srihke. Srihke puhsrem kaksak, kaksak. Fahk kuloh, fahk kuloh. Kaksak. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord God. Yes, Lord God. Yes, Jesus. Yes, Holy Spirit. Fill that. Fill, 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 fill your people. Fill your people. Korebe kebe srihke. Korebe ke masaka raba kamase. Korebe kebe kebe so. Yerebe ke masaka mo. Korebe ya masaka mo. Ye kebe soko noromo mosia. Raka masie. Ye kebe rama masie. It's your, it's your Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oromo sheke. Yes, Lord God. Yes, Lord God. We lay everything before you. What is in us? Hallelujah. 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 We praise you, Lord. Hallelujah. Lord, you are near, Lord. Oh, Jesus. Jesus, mwet nuh kwewa, mwet nuh kwewa, mwet nuh kwewa srihpac, mwet falkihn srackna oasr, presence srackna oasr, nuh ke pacl se inge. Hakama ramasa, ye ma shia ma kamasaka, korama kamasoko, ye me ke me sheke lomo, ye ke me samba, ruaka lama suye me, ye ke me ke me shire me ya, ye lomo so, ye, ye, ye lomo mo shire me ye, ye. Oh, yes, you're wonderful, Lord. You are so precious. Ora me ke sheke, ora me ke, yes, Lord God. Yes, Lord God. Yes, Lord God. In the name of Jesus. Yes, Lord God. In the name of Jesus. Yes, Lord God. In the name of Jesus. Hallelujah. Fill them, fill your people, fill your people, fill your people. In Jesus' name, renew, renew, renew in the name of Jesus, renew. Yes, Lord God, the power from above in the name of Jesus. Touch, change, Lord God. Change him, Lord God. Hallelujah. Give him a heart after your own heart in the name of Jesus. Holy Spirit, touch him. Holy Spirit, Holy Spirit, in the name of Jesus. Holy Spirit, in the name of Jesus, fill, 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 fill her up, fill, fill, in the name of Jesus. Fill her up, fill her up, in the name of Jesus. From the power from above, from the power of the Spirit, power, power. Yes, Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Precious Jesus. Oh Lord. Yes, Jesus. You are wonderful. Puhsra nuh kwewa sifilpac kol in fahk kuloh. Puhsra nuh kwewa nuh Leum. Hallelujah. Sang sepacsah nuh Jesus. Holy Spirit in mukwi. Sang sepacsah. Fahk kuloh nuh sel ke pacl se. Sang kuloh nuh sel. Ahkfuhlwactye ke pacl se. Humble yourself. Mwet nuh kwewa, kom kuh in tuhkuh nuh ke altar, kom kuh in tuhkuh nuh ke altar, ahkpahsrye kom, wi kuht tuhkweni ahksahfyelah se inge. Thank you, Lord God. Nga pahngon mwet nuh kwewa nuh ke altar ingena. Tuhkuh nuh ke, tuhkuh nuh ke altar, tuhkuh nuh ke altar. Just bow down before Him. Just bow down before Him. Humble yourself. Praise the Lord. Thank you, Lord God. Fill him, fill him, fill your people. Fill him, fill him, fill him. In the name of Jesus. Fill him in the name of Jesus. Lord God, Lord God, your presence. Every struggle, Lord God, in the name of Jesus. It's your presence that will soften the heart, soften the mind. In the kama shike leme, kora pa kapa sokapa, kore beke sheke. Sheme kamasa. It's your presence that will bring that healing power. Healing power. Healing power. Healing power. And a humble heart. Humble heart. Lord God, in the name of Jesus. In the name of Jesus. You are still working in him. Lord God, you're not over with your son, Lord God. You are still working and you will bring it to the end, Lord God. But right now, in the name of Jesus, Lord God, Lord God, give him a heart, Lord God, to covenant his eyes and to covenant his mind on you alone in the name of Jesus. Breathe upon him. Mongyac nuh pacl Pahpah. Mongyac nuh pacl Pahpah. Mongyac nuh ke heart lal Pahpah. Nwacklah heart lal, nwacklah nuhnak lal Pahpah ke house. Peace of God. Peace of God nuh pacl Pahpah ke pacl se inge. Misac lom ahluhkwelah ma nuh kwewa. Yes, Lord God. Oruh, oruh ingena Pahpah. Oruh, oruh, right now, in the name of Jesus. Right now, in the name of Jesus. Set him free. Set him free to praise your name and to give you thanksgiving, Lord God, and to sacrifice for you, Lord God, and surrender wholly for your cause, Lord God. Lwelah in kuh in sikyak plwacn lom nuh ke moul ke inen Jesus Christ Nazareth. El sulaclah in kuh in tuhkuh. Ma se met pa el tuhkuh orwaclah inge, el tuhkuh in kuh in turn around and ready for a new powerful beginning by the power of your Spirit in him and through him and all over him in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, Lord God. You're still working, Lord God. Just speak through him, Lord God. Speak in him, Lord God. You're not over with him, Lord God. You have begun a good work in him, Lord God. And you call forth his ending from his beginning in Jesus' name. Nothing is wrong, Lord God. He's just going through that journey, Lord God. He's going somewhere with you, Lord God. Though he walk in the valley of the shadow of disappointment, Lord God, and confusion, Lord God, be his staff and be his rod. Lord God, as you prepare a table for him in the presence of his enemies, Lord God. Lwelah kuhtanglah ma nuh kwewa, lwelah kuhtanglah ma nuh kwewa, lwelah kuhtanglah ma nuh kwewa, Pahpah, ke inen Jesus Christ of Nazareth. El tiac nuhnkuh tuhkuh, Pahpah, mihsenge nga liye poun pacl, blessings lom in kuh in weluhl. Ke el som ke yac nohfohn se inge, Pahpah, blessings, peace lom in usack ke yac nohfohn se inge, Pahpah. El tiac muhnahs, el kuh, and let rise up, Lord God. When kom shut down kain in puhsra nuh kwewa, and he will only hear from that still, small, faithful voice, Lord God. In Jesus' name. Anointing upon him. Anointing. The sending anointing, Lord God. A heart that will say, "I'm here, Lord. I'm ready. Send me. Send me. Anointing. Send me, Lord." Women that we serve by all for you. All for you. All for you. Ma el struggle ke nuh kwewa, el tiac wacngihn srihpac. Kom pa orwaclah, kom tuh pahluh, kom ahkolah kuh in oruh ma yohk pa oruh, kom lwelah kuh in ma nuh kwewa, Pahpah. Wacngihn tahfonglac ke, kom oruh orekma kuh se, Pahpah. Ac sikyak ma se, Pahpah. Ac sikyak for your glory, ke lwen se ma kom ahkpwacyelah ma nuh kwewa, Pahpah. Nuh ke moul luhn tuhlihk se tuhkuh, ke inen Jesus. Thank you, Lord. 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 Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Kom puhla, compassion, kom puhla, kom puhla. You can feel it, Lord God. That's why your servant can feel it, Lord God. That's why you're not far out from him, Lord God. Kom oasr pa oruh wi kom puhla ma inge. Burden lal, burden lom, Pahpah, pwacye. Mihsenge, Pahpah, srihkwack personal burden lal nuh kwewa ke likiyac in sulaclah and willing in kuh in fahk lah ke oasr, I'm ready, Lord, for your burden, Lord God. Ke inen Jesus Christ of Nazareth, Lord God. Do it, Lord, in the name of Jesus, by the power of your Spirit, Lord God, and reveal yourself in a powerful, powerful, sovereign way. Nuh sin, tiac mwe kuhlwacnsap se lom kena, nuh sin tuhlihk nuh se nuhtum. Ma kom sulaclah, el tuhkuh ke pacl pa, el tiac pa tuhkuh. Kom fahk tari lah, kom pa sulaclah. Kom pa sulaclah, ac kom pa me kuh ma. Lwen kuh in isus fahko, fahko ma kawihl ma glorify inen Pahpah. Moul lal uh, kuht ahkkahlwemye tari moul, is not on sale for this world, but it's sold for your kingdom, Lord God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Let the peace, Lord. Let the peace pass it on. Let the peace, Lord God. Let the peace bring in Sabbath. Bring in shalom. Shalom in the name of Jesus, Lord God. Shakamoromo soko. Kom pa orwaclah, Pahpah. Kom pa orwaclah, Pahpah. Mweyen kom lwelah in kuh in sikyak, Pahpah, mweyen kom ac orekmakihn ma se ingacn ke ma kuh, ma glorify inen Pahpah. Lwelah muhkwena kuh lom, lwelah muhkwena anointing se lom ke inen Jesus Christ of Nazareth. Let that anointing fall afresh in the name of Jesus. Ke na nga fahk ke inen se inge Jesus uh, Jesus, nga kuh luhk nuh yurum. Mwe kuhlwacnsap lom, tuhlihk se nuhtum ke pacl se inge. Kom in kuh in priest lal, ac kom in kuh in tohkohsrah lal. Full of authority and full access nuh ke kingdom lom Pahpah. Favor lom in kuh in puhtati, ahkolah nuh ke ma yohk ma kuh Pahpah. Mweyen kom ahksahfyelah ma kom muhtwacn ke moul lal uh Pahpah. Sang sie pahluh, brother. Sang sie pahluh still nuh ke liye. Oacna kom ahkolah nuh ke yac sasuc se inge pa 2023 will come. And you will come with him and go for him, Lord God. By the power of your Spirit, Lord, he will be leading, he will be guided, Lord God. Down in the valley, up on top of the mountains in life, Lord God, you will be with him. You will protect him. And you will reveal yourself. Oacna ke kom ahkkahlwemye kom nuh sel Moses Pahpah. Kom ac orekma kuh nuh ke nguh lom sifacna ke pacl se inge. Ke inen Jisus Kraist Nazareth, kom ac ahksahfyelah ma kom srackna ke moul ke ao se inge ke inen Jisus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Holy Spirit, pwacye ma kom oruh ke moul. Ekuh se inge kom na oraclah na kuht. Wacngihn ma lwen na muh ke kom ma ke na pa lwen. Your presence in his life, Lord God. Your presence, Lord God. Your presence. Your presence, Lord Jesus. And touch him, Lord God. Ahkkahlwemye kom fas kuh Pahpah nuh ke pahng. Kom pa sang nuh sel uh, kom pa pahnglol uh, Pahpah. Wacngihn mwet kunenye, wacngihn mwet sang nuh sel, kom pa ahkolah nuh ke pacl se. For he has been born for such time as this, Lord. Above all else, Lord God, kuloh ke kom srackna orekma ke moul lal. Amen. To transform. Kuloh ke kom tiac sang heart sasuc se lal, but you will create a new heart tonight. A new heart. Make out of nothing. Call out of nothing. Ma kom sifacna oraclah. Not a new heart, but you will create a new heart. In the name of Jesus. See a heart after you, Lord. Pahpah, lwelah. Lwelah pihtac nuh kwewa ma ikwiyac ke yac puhsren kuh in fo, use harvest ke yac sasuc se inge, Pahpah. This is his time, Lord God. This is his days, Lord God. And he will rise up by the power of your Spirit. Lord God, rise up ke sukohsohk lal, Spirit lom ac oan we, and ma Spirit oan we, there is liberty, Lord God. Let that spirit of liberty lead him and guide him throughout this new year coming, Lord. Lwelah in kuh in sikyak. Lwelah in kuh in sikyak, Lord God. Lwelah kuh in kuhtuh nuh kwewa, kuh in srackna luhkel, sang woiyac nuh ke moul lal, Pahpah. As he continue to surrender, Lord God. As he continue to keep seeking you, Lord God. As you promise, Lord God, ke na suk kom uh, kom ac oraclah elan kuh in suk kom. Let tiac kom ac kom ac oraclah elan suk kom. Finding favor in your presence, Lord. Lwelah kuh in sang clarity nuh ke direction and nuh ke lwen an met nuh ke in moul lal inge, Pahpah. Lwelah ahksahfyelah mweyen kom pa weluhl ke fahsr lal, Pahpah. Take him, Lord. Holy Spirit, just breathe upon him and breathe in him. Mongyac nuh pacl, mongyac nuh pacl, ke inen Jisus, ke inen Jisus. Nuh kuh lah, nuh kuh lah, nuh kuh lah ke nguhn lom, in Jesus' name. Ke inen Jisus. Ke inen Jisus. Yes, Lord God. Yes, Lord God. Nuh kuh lah. Oruh orekma lom. Oruh nuh pacl. Ke inen Jisus. Ohiyac ukwacl mihsenge, Pahpah. Ohiyac ukwacl mihsenge, Pahpah. A generous heart and a giving heart, Lord God. Let that be a glory unto you, Jesus. Let it be. Ikamashaka, rakamasoko. Komashikeme, koramekemeshaka. Komarmasoko, shekemekemesheke. Kamasaka. Koramekemesheke. Koramekemasaka. Koramekemasoko. Whoa, whoa, whoa. Holy Spirit. Oramashikeme. Koramemekeshi. Korabababasoko. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord God. Lord God, Holy Spirit, do it. Just do it tonight, Lord. Just do it tonight, Lord. Just do komashire. Kore ba kapa soko mana mashi. Koba sakama. Kore be kebe shekebe. Kapa shekebe. Rok kebe soko. Yes, Lord God. Yes, Lord God. Yes, Lord God. Reveal it, reveal, reveal it, reveal. Yes, Lord God. It's your calling upon his life, Lord God. Lord God, every struggle, every frustration, every form of confusion, in the name of Jesus, set him free in the name of Jesus. A spirit of unity in the bond of peace. Peace. Peace, Lord God. Kora soko. Yes, Lord Jesus. A full surrender together for your glory. For your glory. In the name of Jesus, Lord God. Speak through him, Lord God. Reveal yourself right here, right now. Right now. In the name of Jesus. Holy Spirit, do it. Do it. Do it. Do it. Do it. A complete lifting up. A complete release. A complete liberation, Lord God. Shut every doors, Lord God. Shut in the name of Jesus every doors of the enemy, Lord God. Every past doors, Lord God. In the Kamashikere, Mekebeshikere Rabasaka. Let shalom over Kamashia. Yes, Lord God. Holy Spirit, that healing power, that healing power in the name of Jesus. Yes, O Kamashike, Rakabasakama. Yes, Lord God. That binding power in the name of Jesus. Ac wona ma nuh kwewa, Pahpah. Ac wona ma nuh kwewa. They're not losers, but they are fighters in the name of Jesus. In the name of Jesus, they will come back up in power tonight, Lord God. And they will win by the power of your Spirit, Lord God. In the name of Jesus, Lord God. And I ask in the name of Jesus, open up doors of peace and doors of joy that no one can shut in the name of Jesus. Continue, Lord God, to bring fire into that first love, that first and joyful love in the name of Jesus. What you bind, Lord God, together, Lord God, wacngihn sie ac fah kuh in mokle. They will just go through the war, but they will come out powerful and glorifying your name and magnifying your name, Lord God. I pray peace over the life. Peace alone. Peace alone. Jesus, you are the peace giver. You are the one. You are the one. You are the Prince of Peace. Prince of Peace upon their life, Lord God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I pray strength in the name of Jesus. I pray spirit of unity. I pray spirit of understanding and a humble and a humble heart, Lord God. And a humble heart, Lord God. In the name of Jesus. Yes, Lord God, you will be glorified in their life, Lord God. And they will bring you glory, Lord. They will, Lord God. They will bounce back one more time by the power of your Spirit in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, Lord God. Yes, Lord God. I pray peace over his mind, Lord. Peace, peace, call it peace, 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 peace. For those who trust you, you promise your word shall not return unto you void, and send it, Lord God, upon him, in him, around him, and with him, and for him throughout his life's journey. In the name of Jesus. Peace. Peace. Peace, peace, peace. Jesus, you are for them. You are for them, and you will be with them, Lord God. Emmanuel, do it. Do it by the power of your Spirit. Of your Spirit, Lord God. Of your Spirit, Lord God. They will come back in power. They will, for your glory. They will come back and bounce back. Never before, Lord God. For it's gonna be from you in the name of Jesus. For you will strengthen him to be the man after you, Lord God. A real man is a real man compared to you, Lord God. Yes, Lord God. Change. Kama shoko, raka masaka, el shaka moroko maso. Yes, Lord God. Yes, Lord God. You are called for this time. In the name of Jesus, rise up. Just rise up. Rise up. Rise up. Hallelujah. Okamashikepe, rokopashaka. Yes, yes, yeah. Yes, Lord God. Yes, Lord God. Epah tiac kiacpweyuck lah eltahl ac tuyak kuh ke pacl se inge, Pahpah. Kuh, korabakapashaka, korabekepesheke. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Oh, Jesus. Oh, Lord. Yes. Yes. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Bring that grace. Grace upon her, Lord. Grace upon her, Lord God. Sang israsr na pwacye lom nuh ke engan lal, Pahpah. Sang engan na pwacye lom ma unwelah. Lord God, she cannot. But with you for her, Lord God, she can do it. She can do it, Lord God. She can do it, Lord God. She can do it. In the name of Jesus, all will be well with you in Jesus' name. The Lord is for you, and the Lord promised to be with you. As He promised, He will bring it to pass in your life. He will be with you, and He will never forsake you. He will be the strength of your life, and your strength will equal to the time that you can be in. Wherever frustrations and confusion take you, grace will find you there, and grace will bring you back, and grace will take you back to God. He is your Father. In Jesus' name. Pahpah Lucng El promise nuh sum ma wo ma nuh kwewa. You're not gonna be intimidated. For by the Spirit of God, El fahk muh kom ac rise up na pwacye. You have a call in your life, and it's directly from God. For He has chosen you and called you forth to produce fruits that's gonna last and that will bring glory to God. You're not alone. Ke inen Jesus, El srihke in kuh in fahk, you are a fighter for the glory of God. You have families and life to win for the glory and for the kingdom of God. In Jesus' name. In Jesus' name, Lord. Oacna ke Pahpah Lucng El olwelah, El oraclah kuht srihke nuh sum kom liye siena. Lah ahkkahlwemye kuh, lah ahkkahlwemye fas na pwacye ke srihpen kom nuhnak se luhn God. Jesus. How I adore you, my great and loving Savior. I praise you and I love you, Lord. You are wonderful, Jesus. Oh, my Jesus. You are precious. You are wonderful. You are beautiful than all else. Oh, Jesus. Kuloh ma luhlahp Pahpah. Pahpah, pwacye na pwacye lah ma wacngihn ma wo oacna kuht in tahmtahel nuh ke presence lom. Kuht kuh in fahk lah in kuh in kuh mwe engan nuh sesr na pwacye. Surely your goodness will follow me all the days of my life, Lord. Surely you are gracious. You are wonderful. You are so good. Thank you, Jesus. Kuloh. Kuloh. Oh Lord, oh Jesus, kom mwet shepherd oaru. Pa oruh kuht tuhkuh ke fahlfahl ke acn lohsr, kuht kuh in tuhkuh nuh ke acn se mihsenge. Truly, you are our life's staff and our life's rod. We will not fear of any evil, Lord God. Ma oasr tari ke facluh se inge kuht lohng kuht liye, sulkackihnyuck tari. Kuloh ma luhlahp ke kom pa kol kuht, kom pa us kuht. Oh, Jesus. Glory. Kom pa finsrak lasr. Kom pa kuht ngwetna se na pwacye. Kom pa kuht ngwetna se. And we will never back down, Lord God. And we will never quit. We will keep pushing, Lord God, knowing, and this is the truth that you have said for us, Lord God, that you will be with us. You will never, you will never ever leave us. Kuloh na ma luhlahp ke kom pa kuh lasr. Na kuloh ma luhlahp ke kuh se inge pa us kuhtlac pac nuh ke yac sasuc se inge. Pweng puhs sulkackihnyuck tari kuht lohng, Pahpah Lucng. Ke ma upac ke economy, ke mas, ke inflation, ke crimes. Kuht lohng ma inge nohfohn na tuhsruhk kuht lohng puhsra srihsrihk se ma pweng kuht na pwacye, puhsren Holy Spirit lom. A soft, lovely, faithful voice that guide us and promise to lead us. Ke pacl ma kuht nuhkanglah, ke pacl ma kuht etuh lah meac kuht ac oruh, kom wi kuht tari kuht pa sulaclah lasr uh, Pahpah. How wonderful it is. How lovely it is to have you, not just as our God and Lord, but as our true friend. Ma na pwacye se lah kom kawuck na pwacye lasr, ma kuht kuh in share our deepest feeling that no one can handle but you, our true friend, Jesus. Kuloh na ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp. We're gonna keep looking to you, Lord. We're gonna keep trusting you, Lord. Oh, Jesus. Oh, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Lay all burdens. Lay all burdens, personal burdens. Ke yac nohfohn se inge Pahpah, mwet nuh kwewa ma lohng puhsrem ke pacl se inge Pahpah, kain in burdens nuh kwewa ma kuht us ke lusen yac se tari an, ma kihn srihsrihk an kacsr Pahpah mihsenge, kuht surrender. Ma kuht tiacna successful ke orwaclah relationship, ma kuht tiacna successful ke financial planning, ma kuht tiac successful ke family relation, ma kuht tiac successful ke decision, ma kuht tiac pacna successful ke Pahpah, mihsenge kuht tuhkuh liki ke altar lom. We come before you with a humble heart. With all this, Lord God, kuht etuh na pwacye lah oasr ma kuht miss ke yac se tari inge, 2023, tuhsruhk mihsenge kuht etuh lah kom ahkolah se yac kuh yac sasuc, pwacnwacng kuht tuhkuh likiyac ma nuh kwewa ke lwen se mihsenge. Kuht etuh srihpac fahk lah Pahpah, mweyen mihsenge sahflah. Lutu, kom ahkolah nuh sesr tari ke kuhlwacng, pahkotwen lom ma kom ahksasucye, luhngkuhlwacng pahkotwen lom ke lututacng nuh kwewa. Therefore, it gives us hope that we can face tomorrow, knowing that the truth is, you knows and you hold the truth, our truth, and our future in your hand, Lord. Ma lom pa moul lasr uh. Kom pa orekkuhtlac, kom pa sulekuhtlac, kom pa plwacni kuht, Pahpah, pwacnwacng mihsenge ma nuh kwewa Pahpah, ke 2023, Monday sahflah se inge Pahpah, ma kuht ahksahfyelah, kuht tuhkuh liki nuh sum, kuht etuh lah we will advance. By the power of your Spirit, Lord, you will lead us and guide us and reveal yourself and your plan and your will into our life, for our life, Lord God. Get us ready and equip us for 2023, Lord. Kuht ac mwet ma etuh pacl uh, kuht ac mwet ma akihlen pacl uh, in kuh in etuh lah meac kom luhngse kuht in kuh in oruh. Pa inge mwet lom lal, the remnant of your people that will rise up in this hour, Lord God, that will never compromise to your word and to your command, Lord God, but will boldly rise up and preach and proclaim the gospel of your kingdom. Kuloh ma luhlahp. Kaksakihn kom ma luhlahp. Kuloh. Mwet nuh kwewa lun room uh ke pacl se inge ma, just look up front. Kuht ac sahflah ke pacl se inge. Fin oasr ma se sum, and I feel it in my heart, and kuht share nuh sum in invite kom. Oacna sie ma kom tiac orwaclah ke yac se tari ma incomplete, ma kom miss, ma kom auli kac, regrets nuh kwewa lom. Mihsenge, mwet se tuhkuh nuh met uh, likiyac, orwaclah declaration lom, Pahpah, ma nuh kwewa ma nga tiacna orwaclah ke yac se tari, nga likiyac mihsenge, nga ahkoeyuck, nga sulaclah. Pa inge pruhe lom ke pacl se inge. And this is what you're gonna burn up on this altar again. Met liki kuht ac tari uh, oacna sie ma nuh kwewa. Ma kom tiacna ahksahfyelah, fahklah lom, oraclah lom, nuhnak lom, plwacn lom, kuh in tiac sifilpac us, burn it all up so that you don't deal with it again. Mweyen Pahpah Lucng El ahkolah yac sasuc se nuh sum. Pwacnwacng mihsenge, kom ac tiac fahk nuh sin, kom ac tiac fahk nuh sin kuhtwena ma, tuhkuh na liki nga tuhkuh mihsenge, Pahpah, nga liki plwacn luhk nuh sin sucu luhk nuh kwewa, ma tiac oraclah ke 2022 ah, mihsenge, nga liki nuh sum, nga commit nuh ke wi lom mihsenge. In Jesus' name. Tuhkuh liki ke altar uh, wiyuc ke pacl se inge, mwet nuh kwewa. Oacna sie yot nuh kwewa, oacna sie mwet nuh kwewa ke acn se inge. Tuhkuh oraclah sahflah ke pacl se inge, na kuht tari ke pacl se inge. I mean, just think about this. Facluh nohfohn na sahflah. The world will pass away, and every creation, every created things, ac sahflah. Ma nuh kwewa tiac sifilpac orekmakihn. Pa mihsenge, kuht in kuh in liye na pwacye. This is a temporary place. You don't have to plan to live forever here. Ma se inge, acn se inge, tiac acn ma pahtpaht se. We have a place prepared already. Whether you believe it or not, it doesn't change the truth. It will never change the truth. And you cannot make the truth become a truth. It's the truth. And knowing the truth will set you free, will give you revelation. Kuh in etuh na pwacye lah your home is not here. Your place. Bible uh fahk tari, it's written in the Word of God. You are an alien to this place. You are a stranger to this place, to this earth. You're not gonna be here for long. Pacl se ma na wacngihnlac, oacna kuhlahsr se. Mwet nuh kwewa, everybody will meet that day. Every single person will die. Kuht ac misac. Whether you're of old age, whether of disease or sickness, accidents, kain ma nuh kwewa, in all forms. Lwen sefanna lasr, we will all stand in the sight of God. Nuh sin tuhlihk nuh kwewa nuhtin God uh, God El pihsre komtacl lah liki pacl uh koluk. Kom akihlen pacl uh, you discern. If you can discern the time. But mihsenge, liki ma nuh kwewa, burn up everything. Kalmac pa, tuhkuh liki. Fin kom esam January lwen se met oasr ma se kom tiac oraclah kac, it doesn't matter. You cannot go back. You cannot go back, but you can only go forward. So to go forward, so that you don't carry any kind of personal burdens, extra package nuh ke fahsr se inge. Come forward. Sukohsohk, tuhkuh liki mihsenge. Kom pa fahk lah nuhnak lom an, fahk lah ke welihk tuhkuh mihsenge. Enenuh kuh in etuh lah oasr ma se, oacna oasr fahk se lom, oacna oasr plwacn se lom, nohfohn na likiyac, kuh in muh tiac sifilpac kahlyac ke nuhnak lom, ac kahlyac ke welihk, kuh kahlyac ke ke lom, sang nuh sin God mihsenge ma nuh kwewa. Mweyen yohk liki na ma kuht nuhnkuh ma God El ahkolah for 2023. Kuht tuhkweni fahk amen. So if you're ready and want to do that tonight, fin nuhnuh lah met uh, kom tuhkuh tu met uh, tu fac fahk lah Pahpah, nga likiyac ma nuh kwewa. Nuh sihk sifacna, nga sifacna kuh, yohklac puhslac, ma nga tiac oraclah ke sucu luhk uh, ke suhfal luhn sucu luhk uh, tuhsruhk nga tiacna tui ngan kuh in likiyac nuh sin God pacl nuh kwewa, in kuh in wacngihn choice sahyac, choice luhk uh pa to go forward and look to Jesus and keep trusting. Fin eis on nuh sihk kuhtwena ma, but we must take this time to trust and learn to trust Him that all things shall come to pass. Oacna ke lwelah. Kuht tuhkweni fahk, praise the Lord. Tuhlihk nuhtin God nuh kwewa ma luhlahlfongi lah Pahpah Lucng El pa us kom me, El pa us kom me sahflah, kuht kuh in tuyak mihsenge, ahkolah in tuhkuh nuh met uh, oraclah pruhe sahflah la, lay it on the altar. Every single one, every single person. Kom sifacna, kom kuh in tuhkuh nuh met uh fin iktoklac. Praise the Lord. Invitation, invitation sahflah. And when you burn it, you will never mention. When you burn it up, when you come forward, you will never mention it. Ngan ma lohng, pacl nuh kwewa kom sifilpac esam kuh ma kom oruh pa, Pahpah kuloh ma luhlahp ke kom oraclah future luhk uh wo liki na past luhk. Mwet nuh kwewa tuhkuh nuh met uh. Finne oasr fuhs se, if there is a scriptures that you want to put it on so that you can burn it as sacrifice, sang nuh sin God. Sang nuh sin God. Praise God. Kom kuh in tuhkuh nuh met uh pac. Tuhkuh nuh met uh. Stage uh. Eltahl kuh in tuhkuh nuh ke stage uh. Nuh ke stage uh. Srackna mwesahs stage uh kuh in tuhkuh pac. Tuhkuh nuh met uh. Tuhkuh nuh met uh, mwet fuhsr an. Tuhkuh nuh met uh. Plwacn lom nuh kwewa, tuhkuh nuh met uh. Praise God. Praise God. Burn it up, burn it up, burn it up. Tuhkuh nuh ke stage uh. Itoklac, tuhkuh nuh met uh. Tuhkuh nuh met uh. Fahsr nuh ke stage uh. Just come up to the stage. You can join me up on the stage. Mwet nuh kwewa. Oh Lord. Suwack sie na lom, sruhasrihk se inge pa inge, acn inge pa inge, sia se pa inge, oacna sie nuh ke met uh. Likiyac na pwacye nuh sel luhlahlfongi ma se inge. Likiyac na pwacye, sifacna oraclah sie na lom. Where you're at, you're standing in the presence of God. Ke kom ac consecrate, separate acn se ingacn uh. Oraclah acn se ingacn kuh in ma lal uh. Honoring God kac. The ground that you're on. Use kuhtuh sie an, kom kuh in fahsr nuh met uh. Eltahl kuh in tuhkuh nuh met uh, muhta ke oacna sie an kom luhngse. Oruh pruhe lom an, oruh pruhe lom an, mwet nuh kwewa. Oruh pruhe lom an, mwet nuh kwewa. Tuhkuh puhsrallah stage uh, tuhkuh puhsrallah stage uh. Kuht honor acn se inge na pwacye. Acn ma kom honor ke moul lom uh, God El puhtati nuh kac. Oacna ke Jacob, el oruh Bethel ah, el ekuhllah acn se ingacn Luz nuh ke Bethel. Pwacnwacng tuhkuh sulaclah sie acn ah, puhsrallah sie acn ah, oraclah sacrifice lom uh. Etwacack sie acn ah ke heart lom an, tuhkuh nuh ke stage uh mihsenge. Oacna sie, kom kuh in liye ke sie sruhasrihk an. Any corners, any place up front, on the stage, kom kuh in liye. Mwet se, oacna sie kom luhngse. Praise the Lord. Praise the Lord. Just say your prayer tonight. Say your prayer tonight. Say your prayer tonight. This is your last time fin facluh se inge that you will ever mention that. Enenuh lom nuh kwewa sang na pwacye mihsenge. Kom ac likiyac kuh in sokwack. Ke kom ac sokwack inge, you burn your sacrifice so that you can obtain will luhn God ingena. Mwet nuh kwewa. Mwet nuh kwewa. Glory to God. Oacna sie, kom pa etuh lah meac lom an. Situations, Lord God, situations don't decide our destiny, Lord God. sang. Glory to God. Kuloh ma luhlahp mihsenge. As we burn our offering unto you, Lord, we look forward, Lord. We look unto you, Lord, as the author and finisher of our faith in our journey, Lord. Be the strength of our life. Give us a heart after your own heart, Lord God, as we come together in one under you, Lord. Siyuck sum Pahpah. Siyuck sum Pahpah. Kuloh kaksakihn kom ma luhlahp Pahpah. Kuloh ma luhlahp ke ekuh se inge. Kuloh ma luhlahp ke kuht ahksahfyelah Monday sahflah se ke yac se mihsenge inge. Ahkolah nuh ke Monday se met ke yac se mihsenge inge. Ahkolah nuh ke yac na wowo se Pahpah. A victorious year, Lord God. It's a year of your people, Lord God. Pacl luhn mwet lom nuh kwewa Pahpah, kuloh ma luhlahp. Sang kuloh nuh sum kaksakihn kom ma luhlahp Pahpah. In Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise God. Oh, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Pa inge pacl lasr ke ekuh se inge. Arulacna prayer meeting lasr ke ekuh se inge. Kuloh ma luhlahp na pwacye nuh sin mwet nuh kwewa, kuloh ma luhlahp nuh sin God na pwacye ke kuht kuh in tuhkuh nuh ke acn se inge, ke pacl se inge, kuht in kuh in tuhkuh ahksahfyelah yac se inge in kuh in muhta ke yac na. Monday se met lasr uh, nga luhngse invite mwet nuh kwewa pac in kuh in tuhkuh wi kuht. Monday se met uh pa next year. Next year pa next week. So New Year is coming up on Sundays. So, kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa, God bless mwet nuh kwewa. Kom bless ke ekuh se inge, kom kuh ke ekuh se inge. Pahpah Lucng El glorified na pwacye ke kom, komtal ingacn ma lohng ma se. Komtal etuh lah God is more glorified when you become more satisfied in Him. Muh El muhkwena pa lom. You don't have nothing, you don't have no one, but you only have Jesus. Meaning, you have the source. You have the source of joy. You have the source of peace. You have the source of strength. You have the source of your future. You have the source that will define your life. Pa oruh mihsenge. So ke kuht tuhkuh mihsenge, sun sahflah nuh ke Monday sahflah se inge, arulacna sun na pwacye, nga luhngse fahk kuloh nuh sin God na pwacye. It's from my heart. Well, Pastor Kevin, in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa. Arulacna yohk lah ma nga ke fahk na pwacye pac ke nuhnak luhk ke engan luhk ke moul luhn mwet nuh kwewa ma wi kuht pac ke ekuh se inge. Kuloh ma luhlahp ke moul lal Brother Leo. God bless. God bless you, brother. You really do have a place. Pahpah Lucng Just really put you in my heart, a very special place in my heart.